Ninza kutandika na Maatha na n'omushaija ogu. Mukama yampa embabazi kubasitama aha rwagati. Aba abashaija barugireyo bakora ebyeshongoro biine amakuru, kwonka ekintu kimwe nyowe eki nkubanza kubareeberaho n'abashaija n'abakazi abaine amakanisa gaabo bari ahansi y'abariisa ninga abaheereza baabo. Respect niyo kyo nabanza. Oba oza omu America okaheereza, oba oza London okaheereza, wagaruka omuka, omuka owanyu ni nkahi? Nibakubarira nkahi? Ori omwana w'oha? Omu Baiburi harimu omushaija ou barikweta Daudi. Ku yaaherize kwita Goliasi, baabuuza ngu mutabani w'oha? So nikimanyisa obusinguzi bwona obu oraahike omu magara ga gospel music, nibaija kubuuza ni muhara w'oha, ni mutabani w'oha? So tinkwenda tube endu eh, pusi zino zine pusi ezi ez'omu bishaka, entuuru. Tikwe tube abaana, we get fathers, we get mothers, we be nurtured. Mukigyenderere munonga, omweshongozi oine ahakuruga, ahakwetererwa, n'omweshongozi w'amaani. Kandi omweshongozi ari ati, noba noburamu, one noba otaine respect. Ekyo tikikuzibira kuza Kabuyanda okaza nkayo, okaza nkayo okachapa, tikikuzibira but ori mutabani w'oha, ori muhara w'oha. Amen. Nkaija omuri Mbarara 2000, 2009, ntakumanya Runyankore yadde. Yadde, yadde, yadde. By the way, ijo obu naahangura Western Artist of the Year, my song, omwe akambuuza, yii, tube nitumanya ngu no Julie ori owa Western, people you don't even the geography of this world. Kasese, Fort Portal, Masindi, name Bundibugyo, this is Western Uganda. Kati noza kuhurira omutwe wa Bundibugyo ahangwire award, otegyeke etari Western, shoma gye geography yaawe. Wangi? Ku nahikire omuri Ankole, nkaija ninyeshongora Oruswahili n'Orukonjo. Bantu babikunda kwonka nkiika aha rubaju ngu nibimanyisa ki? Oh, I was like David, nkabasibwa ki namanya endimi zoona. Naayega Orunyankore, nimpandiika Orunyankore, ninshoma Orunyankore, ningamba Orunyankore. Amiina. My first song to write in Runyankore was Otatiina nkwine otahaza omutima nkakucungura nakweta omu iziina. By the way, I got it from the word of God. Eki naamanyire nkamanya ngu nimbuurira engiri. Nyowe tinkufa geshongora. I read the word then sing. Ekimwe ebintu byaitu obu birabuurwe amakuru n'okufa gakwata ebigambo tukagiitagaita bitaine musingi. Omusingi gw'ebyeshongoro byaitu ni Baiburi. So nkagira nti kanyekwate Baiburi y'Orunyankore. Obwire nibuhika by the way in this industry ti buri omwe ngu ori omuhandiiki w'ebyeshongoro. Ti buri omwe ngu ori omuhandiiki w'ebyeshongoro. Abamwe omuri itwe ori omweshongozi kwonka tori muhandiiki. So nikiza kukwetengyesa kuronda omuhandiikire eri okaihayo kiriya eki bakuhandiikira. Okamugambira oti niinyenda kweshongora aha kwikiriza. Mpandiikira message ey'okukwata aha kwikiriza. Akakureetera message yenyine bitari bibi owe yaabikuha wonka. Wangi? Western music, let's go deep. Tuze buziba, tugyeyo enyama, tuve ku mata, tugyeyo ku magumba, message. Wangi? Twiheyo message. How many minutes ezi nasigaza? Nasigaza nk'ibiri.